Geffrwch i'r posibiliadau. Triwch 10 eiliad o 9 ginger, sain slimio, powdwr maxi gwyrdd, offer deffro'r meirw, gwmot gen i, tegan bapur, bwyd cryfhau, cathod yn hedfan, sem web, byg cyfan oll am 3.90. Yn y benod dwytha o 3.90. Ewi, Blw! I ddod. Mami, dwi eisiau cath newydd. Go iawn, a mae gen ti ar ceilio crwpan ci buwch mwci a sreg. O, Mami, please, triwch ddeall. Mae cathod yn glanio ar ei traed, ond mae cathod sy'n hedfan yn glanio lle lecia nhw. Yn hi, Uncle Donald Helen. Chi be, mae rai chi werth hyn. Mae Gwyl yn prynu ffôn clyfar handi ac yn meddwl I fod e'n gallach na fi. Na! Ond pan mae'n dod iddi go iawn, sgynna fe ddim signal. Helen, deud wrth Uncle. Mwy wrth y modd. No! Hey boys, cewch y cathod hedfan a nôl yn ei boxes. Mae gyda ni archebion heddi. Helen! Cergloi! Helen! Yn ddiweddarach yng nghartref yr hogan anifir. Mami, mae wedi digwydd eto. Wel, nes I ddeitha chdi fod 11 yn ormod, do? A sut maen nhw'n mynd I wneud I pw-pw? Mae miloedd o bobl ar draws y byd wedi rhyddhau cathod hedfan heddiw I ddathlu diwrnod cenedlaethol. Gad hi fynd. Do, mi gad hi fynd. O, man bach, welis di na, George? Elidal, cathod. Houston, mae gennym ni broblem. Oes, mae radar yn dangos storm o ser gwyb. Elli di gadarnhau? Houston, na, maen nhw'n edrych fel cathod. Pws. Nôl yn y tŷ melyn boring. Wel, he. Ti'n trio. Unwaith eto. Dwi'n di ar hwn yn ôl. Dwi'n yn gweithio. Dwg, sori mwyn gwybod bod chdi di prynu cath hedfan. Be ti fel awyr, cath hedfan? Mae'r maes awyr wedi cau ac mae corwynt cathod yn nesu at ganol y dre. Yr holl byd yn dechrau drewi o pw cath. Helen, fedra I ddiodda cathod. Eist! Gwyl, paid â bod yn gymaint o wimp. Ni bai fi dio bod fi wimp. Paid â becso, wedi trefnu na fydd yn para am byth. Fyddi di'n iawn. Mae bwrw hyn ac yna ffyn yn un beth, mae'n yn nuts. Aw. Am bo fi ti allan! Daw y gyfres yma byth I ben. Aeth Gwyl, byth I fewn. Fydd Cymdeithas Anifeiliaid Bagyllt ar fro yn anfon cwyn swyddogol at Dewi Pws. Gwyliwch y benod nesa o 3.90.